On a planqué le butin de la banque chez Pouli en attendant. On pouvait pas faire le partage tout de suite et je devais passer le lendemain pour qu'on décide de la manière de le réinvestir. Moi, j'avais des tas d'idées pour dépenser ce pognon. Et je me demandais ce que Pouli comptait faire de sa part. Bordel de merde! C'est pas possible! Pouli! Pouli! Merde! Le pognon, où est le pognon? C'est pas vrai, envolé! C'est un cauchemar! Polly? Hein? Sam? Cet homme, Polly est mort. Je... Merde, je le savais. Tom, t'es dans une sacrée merde. Je voulais prévenir Polly. Don Salieri a été rengardé pour le coup de la banque, et ça lui a pas plu. Mais je suis arrivé trop tard. Tom, faut que tu disparaisses, Fissa. Sam, je pensais pas que ça tournerait comme ça. Qu'est-ce que je dois faire? Je peux pas abandonner Sarah et la gosse. Ok, ok, Tommy, je vais t'aider. Vaut mieux qu'on se retrouve ailleurs, mais t'es grillé presque partout maintenant. Qu'est-ce que tu penses de la galerie d'art de la ville? Ok, j'y serai dans pas longtemps. Je te remercie. Pouli s'est fait avoir et j'ai plus personne d'autre à qui faire confiance. C'est rien. Je te dois bien ça. Merci, Sam.
assieds-toi, entre. Salut, petit. Comment va Polly ? Polly est mort. Bon. Alors c'est qu'il va pas bien. Paix à son âme. Je savais qu'il finirait mal. Alors comme ça, votre petite affaire a foiré. On dirait bien. Alors, t'as besoin d'un ou deux calibres, pas vrai ? Je vois que t'as toujours le sens des affaires. Bien sûr. C'est que je suis un pro, moi. Ok, montre-moi ce que tu as. Merci, voilà le fric. Merci, petit. Je te souhaite de buter ces salauds. Polly méritait pas ça. Il faut le venger. Bouge pas, Arthur. Surprise. Coucou, c'est pas ça que tu cherchais chez Polly par hasard. Sam, qu'est-ce qui se passe ?
Tu devais venir tout seul. La donne a changé, Tommy. Il a fallu que je choisisse mon camp, Tommy. Et le tien, c'est du suicide. Désolé. Et je suis plus à un meurtre près. Alors t'as buté Polly. C'était pas une affaire personnelle. Comme pour toi, Tommy. J'aurais jamais cru ça de toi, Sam. Tu me déçois. Tant pis. Moi, je me sens bien. Les choses roulent bien pour moi, et j'ai trouvé un gros tas de fric. Et ça te fait marrer de liquider tes potes? Je devrais en faire autant. Pourquoi pas, mais t'en auras plus le temps. Il est jamais trop tard pour commencer. Et l'honneur, je suppose que tu t'en carres. Ça veut rien dire du tout. On est dans le business, et t'as pas arrêté de violer nos règles, Tommy. J'ai un peu pitié de toi, mais ça rentre pas dans les affaires. J'avais jamais remarqué que j'étais la cause des problèmes de la famille. Ah ouais? T'en as toujours fait qu'à ta tête, Tommy. D'abord, t'as pas buté Franck. Tu l'as laissé filer, et après, il y a eu la banque. Tu fais pas ce qui est bien, parce que tu penses pas comme il faut. Et tu vois pas les conséquences de tes conneries. C'est le don qui pense. T'as jamais eu de cervelle, c'est pour ça que t'as besoin de lui. Mais moi, j'aime bien me faire ma propre opinion. Ouais, et ben l'opinion de Don Salieri, c'est qu'il veut pas aller en tôle à cause de tes conneries. Et je suis tout à fait d'accord avec lui. Don Salieri t'avait à la bonne, Tommy. Et moi aussi, on pleurera beaucoup à ton enterrement. Pauvre connard, Sam, tu me désoles. Mais je suis vivant. Dommage que tu puisses pas profiter de ce fric. T'en fais pas, on refilera un petit quelque chose à Sarah. Les mères célibataires ont pas la vie facile de nos jours. Don Salieri veillera sur elle. C'est pas le monstre que tu crois. Ciao, Tommy. Ça m'a fait plaisir de te connaître. Réglez-lui son compte, les gars. Et surtout, le faites pas trop souffrir. C'était mon pote. Thank you.
À ce que je vois, mes gars t'ont sous-estimé, Tommy. Bon, espérons qu'ils auront plus de peau cette fois. Mais les gars, faites gaffe à rien casser. Il y a plein de trucs qui valent une fortune ici. We'll be right back.
On dirait que t'as surestimé tes nouveaux potes, Sammy. Tu devrais peut-être changer de camp. T'as pas encore gagné, Tommy. Faut pas se fier aux apparences, Sammy. Salieri t'a doublé, lui aussi. De quoi tu me parles ? On s'est presque fait descendre pour ces saloperies de cigares. Et Salieri savait que c'était un coup très risqué à cause des diams planqués dans les caisses. Il nous a même pas donné une part. C'est pour ça que Poli voulait se faire la banque. Il avait compris que Salieri nous roulait dans la farine. Il m'a causé des diamants, Tommy. Il voulait juste garder le secret sur l'affaire, tant qu'il les aurait pas refourgués. Et d'ailleurs, je vois pas le rapport avec le fait que t'as pas descendu Franck. Il avait violé la loi du silence. Qu'est-ce qu'il y a de pire ? Comment tu sais que j'ai pas buté Franck, Sammy ? Par quelqu'un d'autre à qui t'as eu la faiblesse de faire grâce. T'es trop sensible. Elle est revenue en ville et on est tombé dessus par hasard. Merde ! Tommy, faut jamais faire confiance à une poule. Je comprends que c'était dur de descendre la poule de ton meilleur pote. J'aurais dû m'en charger pour toi. Elle m'a aussi supplié en chialant. C'est comme ça qu'on a pigé que tu nous doublais. Alors on y regardait de plus près, et on a su pour Franck. Sam, tu crois vraiment que ça doit se terminer comme ça ? On a encore une chance. On peut plus revenir en arrière, Tommy. Je regrette. Merde. Et voilà, Tommy, toujours la même situation. Va encore falloir faire un choix difficile. Tu l'as fait. Tu l'as fait, mais ils t'auront quand même. Salieri va te buter. Il te faisait confiance, ordure. Tu es dangereux, Tom. Et Poli y est passé. Il était pas sûr. Que tu pardonnerais pas sa mort. Va falloir que tu te planques comme un animal. Mais un jour, ils s'amèneront. C'est toujours pareil. Comme pour Franck. Ils l'ont eu ? T'as fait que retarder sa fin. Mais finalement, ils l'ont trouvé, toujours pareil. Et pourtant, Franck, c'était le seul vrai pote de Salieri. L'amitié, c'est de la merde. Oh ! Thank you.
Alors ça aussi, c'était toi. T'as détruit une collection de tableaux de plusieurs millions de dollars? C'était pas prévu comme ça, mais les choses ont mal tourné. Et sinon, c'est tout? Je me suis tiré vite fait. C'était pas un pique-nique. Ma vie ne tenait plus qu'à un fil. Mais j'ai mis les bouts. J'ai embarqué ma femme et ma fille, et on a quitté le pays. Sam avait raison, s'ils avaient décidé de retrouver Franck en Europe, et de lui régler son compte presque 5 ans après sa disparition, il m'aurait jamais laissé filer après ma trahison. Et t'es d'accord pour répéter tout ce que tu m'as dit devant un tribunal? Et pour nous donner des preuves contre tous ces mecs? Tu crois pas que ça va encore aggraver ton cas? Ah, là, c'est autre chose qu'une trahison. Tu balances carrément tout le monde. Si ces mecs finissent en tôle ou sur la chaise, ils pourront pas se venger de moi. En tout cas, pas aussi facilement que s'ils étaient dehors. Je veux bien vous balancer toutes les preuves que vous voulez en échange de votre protection. Et après le procès, je veux de nouvelles identités pour moi, ma femme et ma fille. Si on réussit notre coup, ça sera le plus grand procès criminel de l'histoire du pays. C'est une offre intéressante. Je sais pas si c'est très moral d'aider un mec comme toi, mais je crois que le jeu en vaut la chandelle. Je crois qu'on va t'aider. Tout marcha comme sur des roulettes jusqu'au procès. Assis dans ma cellule, je couchais sur le papier tout ce que je savais sur la mafia. Des mecs avec qui j'étais pote depuis plus de 10 piges. C'était une grosse affaire, et tout le pays suivit ça de très près. Salieri se prit perpète, et certains de ses gars passèrent même à la chaise. La peine la plus légère fut de 8 piges. Je passais tout le temps du procès planqué dans un endroit tenu secret, sans aucune visite. Et je ne voyais ni Sarah, ni la petite pendant tout ce temps. Mais ça valait vraiment le coup. Norman nous trouva de nouveaux papiers et on alla s'installer à l'autre bout du pays. J'ai dégoté un boulot de chauffeur dans une boîte respectable. On a recommencé une nouvelle vie. Cette paix ne fut troublée que par la guerre, mais finalement, on s'en est bien sorti. Monsieur Angelo? Oui. Monsieur Salieri vous transmet ses hommages. Vous savez, le monde n'est pas gouverné par des lois écrites, mais par des hommes. Certains se soumettent aux lois, d'autres pas. Le monde dépend de chaque individu et de ce qu'il en fait. Et il faut aussi une bonne dose de chance pour que personne ne transforme votre vie en enfer. Et c'est pas toujours aussi simple qu'on vous l'apprend à l'école. Mais l'essentiel, c'est d'avoir des valeurs fortes et de s'y tenir. Pour l'amour, pour le crime, pour la guerre, partout et pour tous. J'ai déconné, tout comme Polly et Sam. On voulait une vie meilleure, mais on a fini plus bas que la plupart des gens. Vous savez, je crois qu'il est important de préserver l'équilibre des choses. Ouais, l'équilibre, c'est le bon mot. Parce que celui qui en veut trop risque en fait de perdre absolument tout. Mais celui qui n'en veut pas assez risque de ne rien avoir du tout. Paranoid, I couldn't trust my clientele. The Marlboro glows, I blow the smoke through my nose. You're
speak for your soul, and Lord, I know I took Route 87 upstate New York. I'm feeling like a sin, so I must be in store. Got an angel on my right, the devil on my left, conscious beating on my brain. For every single death, I'm seeing ghosts, I'm being haunted like the telltale heart. I'm on the road alone, headlights in the dark. I never ever ride it, kept my mouth shut, bad calm all around, and I'm running out of luck. Next soldier wants my job, better watch my back, or I'll be the one in the trunk getting whacked. Where the gangsters go when they die? They don't go to heaven where the angels fly. Where the gangsters go when they die? They don't go to heaven where the angels fly. Where the gangsters go when they die? They don't go to heaven where the angels fly. Where the gangsters go when they die? They don't go to heaven where the angels fly. Flatfoot on the street, rook you in the beat. Looking for the crack spot, trying to hit a jackpot. Half knock, one knock, gunshot, blow. Dirty cop on the prowl, sorely gal. Karma, chameleon, Irish, Sicilian. Heritage since birth, so my soul for what it's worth. From London, Perth, Tokyo, Paris. Caught in the abyss like my name was Ed Harris. Trying to build this palace, hearts full of malice. My soul's corrupt, about to erupt. Internal investigations got me facing 25 life. Kids and white, they cut me up, rub me up, sweat my connection. Now they got their soul under witness protection. Where the gangsters go when they die? They don't go to heaven where the angels fly. Where the gangsters go when they die? They don't go to heaven where the angels fly. Where the gangsters go when they die? They don't go to heaven where the angels fly. Where the gangsters go when they die? They don't go to heaven where the angels fly. Took your numbers, odds on the games, the point spreads over unders. Went to private school, educated by nuns, but like a pagan lost his faith to the gods of the guns. A heist like the rinks, the ice ladies like rinks. My pocketbooks took the mix, thought he'd never see the click. Slapped on a wrist, his case was dismissed. You see him on a talk show, it pays if you're rich. Pops reached the bulls just to bribe the judge. Should've scared him straight, should've gave him tough love. But that's when they called him from the jury to the warden. Everybody had thank you.